บาจูบในซาจิทำไมจะมวยนั่งชนะสามจำบ้านสดายปีวิดีโอแต่ต้องจะมวยนั่ง Microsoft Office Word ปีปอนด์ดับเมรินที่มวยนี่ยัยปี Getting Start with Word ที่ปียัยปีติดเบสิกติดใบยัยปี Formatting ติดที่บุ้นยัยปีเซลวิงให้เมรินให้นี่ยังนี่ยัยปีเซลวิงบาบาเซลวิงในขนมชนะในขนม Word ปีปอนด์ดับมีนจำนวนที่มุ้ยยัยปี Save Document ที่ปี Save Comment ที่ใบ Auto Recover ที่บุ้น Save อ่ะจังจึง Save อ่ะเวียเฉียประเภทใดจังแต่ต้องชมวยนางปีปอนด์ดับวิมีนและขณะพิเศษเชียงอัตบอดประเทศจังขนมการในได้เยอะงี้สรุปขนมการในได้เยอะขนมการในได้เยอะจังบังการเวียแต่จะ PDF หรือก็เซลเวียจะประเภทฟ้าได้เวอร์ชันกล่าวๆเมื่อในทางนับเป็นได้ยังปลาเวอร์ชันปีปอนด์ดับผมปลาปีปอนด์ดับคือนับเป็นได้ยังนับเป็นได้ยังปลาเวอร์ชันปีปอนด์ดับเวอร์ชันกล่าวๆก็ยังอ่านปลาบ้านไหนแต่เวอร์ชันจะเวอร์ชันปีปอนด์กล่าวผมปลาปีปอนด์ผมปลาปีปอนด์ไอ้นับเป็นได้ยังบ้านAdd support, add support ช่วยนั้นปีปอนดอกนี่เตะจังเป็นได้ยังบางฟังปีปอนดอกคือยังบางอัพเชนเต้เนี่ยเป็นได้ยังปลาเวอร์ชันจับการจับปีการเปิดรถดอกปีปอนใบนะยังปลาวิ add support บ้างแต่ต้องช่วยนั้นเซลล์คอมมันโอเคโจยิมโจบางฟังทำไมได้มาดองจุยูบางฟังทำไมมาจนยื้อจูบแปลงโอเค create ฉันไงนี่how to โอเคขยำไปที่ภาษาขมายรอบบีบรักษาบัตรรบโลกเนี่ยอยู่นี่นี่เอ็มร้อยเพียร้อยเพียร์สายอัตบานในตะเลาะคัสตอมไอริบอนนังวิ่งนี่ริบอนนังเมรินมนมนโอเคแต่ต้องจมวยนังฟอนให้โดคีย์บอร์ดโดฟอนโดฟอนรอฟอนขมายดักฟอนขมายมูลายขมายมูลายโอเคระเบียบเรศอัตบานบอลลูกเนี่ยนะอังเลธาหาวทุกเซลยอติโอเคยังยังจอยเซลนะแบบจอยเซลตีมุ้ยคือยังจอยจูบหนังฟ้าวิจัยแบ็กสเต็กยูต่อไปเดี๋ยวยังจอยเซลนี่นะเซลแต่สาให้จังตีงทำไมมุ้ยนี่ยังเราตีตังนะตีตังก็ไหลนะได้ยังจังดักdesktop ឬក៏ទីតាំងមួយណាប៉ិន recommend ទៅឲ្យដាក់នៅក្នុងតារាយក្រៅពីតារាយ C ឬក៏ desktop អញ្ចឹងនៅក្នុងនេះមានតារាយ E តារាយ D បាទខ្ញុំដាក់ក្នុងតារាយ E ទៅលើ file location ចង់ដាក់ណាតរលេខរទីតាំងដែលលោកអ្នកចង់ដាក់ទៅលើ file ហ្នឹងចង់ដាក់នៅកន្លែងណាខ្ញុំដាក់នៅក្នុង folder វិញតែម្ដងបាទរបៀបរក្សាតបរបស់លោកអ្នកអីនេះfile name ឈ្មោះលោកអ្នកដូរឈ្មោះដាក់មកចង់ដូរឬក៏ដាក់រេសាចឹងតដែរមួយទៀត save អញ្ចឹងបើយើងចុចតែ save ហើយយើងនេះ word នេះ save ហើយប្រភេទ save អាថៃអញ្ចឹងនៅក្នុងនេះគឺយើងត្រូវគិតថាតើយើង save file ជាប្រភេទអីបើសិនជាអ្នកប្រើ file 2010 file office word 2010គឺយើងអាច save word document នេះអញ្ចឹងវាអូតូមែតិកទៅក្នុង2010តែបើសិនជាយើងប្រើសម្រាប់ save ឲ្យបុគ្គលដែលគាត់ប្រើ version ទាបជាងយើងគឺយើង save word save as word 2097ដល់2003នេះឬក៏ save ជា template ឬក៏ save ជា macro នេះ template មាន3ប្រភេទនេះដែរហើយមួយទៀតអ្វីដែលសំខាន់គឺយើង save ជា PDF នេះ save ជា PDF អញ្ចឹងយើងអាច save ជា PDF version
cái version 2.7 miền PDF này tại sản phẩm version tiếp chứ này cho bị cần bởi đó 2.7 miền chứa PDF tế chẳng xe của chứa PDF miền tế chẳng dừng mơ xe của chụp xe xe tiện nâng miền chứa tràn bằng chứa tụ tớ ở vầy để kê pra chứa tràn thông bằng phát cứ vợ document này chứa mùi vợ xe của chứa cái của bởi đó 2.7 hay vợ chứa nâng xe chứa PDF mà chắc chắc xe mà ok nâng lại cái nạn xe hay mùi tiết chẳng ai bởi chứa xe comment xe xe chứa xe chẳng và to bị dân xe hai mà đón miền này thả ai cái xa dân ba để xa tục tái bởi dân chỉ dân ban cài ạ ta bọt bỏ dân chị ấy after edit after edition after edition chẳng và to bị dân cài ạ ta bọt dân rồi gọi ấy hái dân ai sao áo vía cầm áo choan từ lâu ai cái xa chắc miền này thằng chỉ ai cái xa để dương bàn để xa tụng mùi hái nở pe để dương sao mà đón tiếp miền này bị từ choan từ lâu cầm xa này ai cái xa để dương bàn cài chẳng bờ sân thì dương trong để xa ai cái xa tìm mùi nở hay tìm pí dương cài hái dương update thì bờ dẫn dương chọn sao bạc chẳng chọn sao bạc máu hay sao áo dương đã chung một xe miền này thằng dương nằm rơi dương đã chung một xe mùi tiền nè sao bạc chắc là một xe mùi tiện rồi biểu đến xa tập bọt lúc nè ý đi nhưng đã ý đi ba chắc chia lẽ cái nạn mối để dân thật phứ đầm bay để xa rồi ăn tập bọt bỏ dưỡng ở miền thêm hiệp nạn mối ngay cái đó cứ dân ai pra bàn đại chắc lùm đặt đi mối tìm bì mối tiết xếp ác chơi PDF và lùm lại chỗ phà lùm lùi khía xếp ác hãy chờ rơi dọc một hết phà xem ảnh chụp PDF đôi khi nè đôi khi nó tạt đáy nhưng đã chụp mua lại ED này tạt đáy lắm nhưng cho file ED nè review để sao tôi bảo bảo luôn nè đặt ED chụp PDF hay xem ảnh chụp PDF chúng ta đang dùng loại này nè standard public minimize nhưng mà khó lên à vậy để khóa cứ tạt tông cho mình đang xem nè ok xem ảnh chụp PDF hiện tại bạn mở file đi tăng này này hay chụp PDF về rốt chữ PDF này thay một đoạn và lột một bình máu cho tất năng phản vật bình đây năng xeo xeo ác xeo PDF xeo ác xeo recovery auto nè mũi tiết tạo tông cho mỗi năng auto recovery chia lại cái nạn chỉ cần lực bị xét xem là bóng bóng chỉ tụ tới bóng bóng pra được nông bao dần bị bòn bấm bao năng bị bòn đắp à đằng vì lại cái nạn này auto sale và vì tại bao dần chỉ lúc nè và to bị vay hay flex sale rồi gọi đặt lương rồi gọi nắng anh nắng chia lại cái nạn bị xét là bao office bird bị bòn bị bòn bấm bao năng bị bòn đắp chẳng nên bị nông viên năng auto sale nông cầm rất nam mùi ưu thọ thà bà màn vì nó tí vì nó xe ô tô xe vậy dưỡng chắc là về đạch phương rồi cầu miên bánh hại cả lắng dưỡng ọt bàn xe vì đã xa bàn ắt tập bọt bà dưỡng bàn khẳng chắc là biếp đại dưỡng tờ rộng pha là dưỡng ọt bàn xe hay về rốt ô tô xe dưỡng chô tức nông pha chô tức nông info né? Chô tức nông pha info vì nó chênh tiền tiền nó cái hai tháng backstage view chứ cho tập năng file info dân mơ từ lời khởi này manage version trong manage version này cứ nơi cả nạp để dân ập bàn xíu file vi năng lột lại vi năng lột lại vừa ở bằng hang thang chạy còn miền núi để tập chụp cho ok bớt sân chỉ vi miền version xem nhập dân ập bàn xíu tôi đưa ra màu màn ấy màn dân mơ này when I close with down xíu chẳng nơi về để những close viên bằng hai như lại nâng ngay và to pi cho đó lại nâng cứ dân chọn nhé chọn lựa file nâng tới viên cho được nâng file vẫn ta recovery and save file nè. To save để click restore và to mất chọn restore hay ok nó viên nâng chọn file để dân bán và chất chôm xôm trong trăm thà nơi về để lúc này ọt bán save lúc này cho được nâng file backstage you root file backstage view cho info hay cho manage version chắc cái nông cạn này đã bị recovery and save document nè vì nâng khởi
Mùi tiết bà sân chỉ lúc nè chỉ tu tới phía trang vì chân à chân ô tô bạn nhà anh nè về để lúc nè ọt xíu bị bạc vợt mà vì chân nhà này mà ô tô tình tại bờ ọt lúc nè thầy chỗ nóng phá hay chỗ info hay bán mình ích vợ dần nè ở con chung bố ca tam nan tu sân video đại chỉ video bằng bằng hai lúc nè bị được biết này ca sắc xa bì Word, nâng Excel, PowerPoint chỉ đàm nâng mê riêng đọc tài tiết xong cho subscribe đăng bây từ bàn video thamay thamay hay